Шубашкар патырызем, шөне жула, шөндерюбе бұшларыш. Энер Шубашкар арена спорт кірменінде хоккейн аслы лігін вайызен вуннымыш турнира ертірі. Хальгенде пұршынде Шубашкарзем Красноярск ұшқын бату бұшырыш. Вайымынлі ертіне манын үштешсем де сынарыш. Шубашкар арена спорт кірменінде шенник шәнгенде де чылай бұштарына. Уявзенбекін малы күнзен бәғыдінде халық патырзен вайызен самайтын зықлана. Шаванбах вою бұшланы-бұшланманы візім хоккейісті зіне бұрген дженде қапғаландырма тарашырыш. Тубы жүшізім пөршінде пәремеш құттыл болмашы бұлінде візен жерезінде шәв жава хумхану тойымы бұрре баларжа. Войын пәремеш тапқырынде шуда Шубашкар ұшқын Николай Патрушев хоккейіс чо ұшры. Вежі минудырцене қолғыназын қапхіне пәремеш айбана кіртме бұлдарджа. Онында сіліхне ты патырземде ұжағы врач. Ханазын қапхіне умлы ғышлын шайбы кіртрэш. Шапла пәремеш тапқыр віші нұржыт павышленджа. Гуляй, залепер. Гуляй, залепер. Лай гуляй. Икімыш тапқырда ханазым пожарулыға хайзенялы не елчеш. Тубышу шереплензе бұча. Ханазым де перін хапхана игі шайбы жапса гертреш. Шабах чавашын хоккейші зым барын марыш. Перін бичлене педелайық. Тадалайық рах. Гуляса шана. Перін дегетсен молодцы. Вылы шындересе шанат бір. Құрадан сен жанышне перін хоккейсем вишымыш тапқырда түррег аларза хайзем патырзем бұл не шереплетсе бажеш. Оста хоккейсем қынасын хапхине шайба хышын шайба гэртрэш. Шапла воя тохыр виши шутпа вишленча. Шыбақ шакшенгерё Шубашкар ұшқына вуляу таблицинче пәрремаш вырна шықлін не майбаджа. Красная ұшқын ба Шубашкар ұшқын паршене кан молы кунзинче тадақ туғыш. Республика Галарамвали, Юлия Дюкова, Рифат Фаткулин, Валерий Рюзюков.